Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Brian di Mantul Channel Broiler. Untuk semua yang menonton video ini, semoga selalu diberi kesehatan, keselamatan, dan dilancarkan rezekinya oleh Yang Maha Kuasa. Amin ya rabbal alamin. Untuk video kali ini, kita akan mencoba membahas masalah ayam yang sering ngorok di kandang. Terutama untuk video kali ini kita lebih fokus untuk ke pencegahannya, karena dalam usaha ayam broiler kita lebih mengutamakan pencegahan dibandingkan dengan pengobatan. Ayam ngorok atau yang biasa disebut dengan CRD itu merupakan penyakit ayam di bagian pernapasan. Ini biasanya dipicu oleh yang pertama, sirkulasi udara yang kurang bagus di dalam kandang. Yang kedua, kondisi air yang tidak bagus. Air kemungkinan bisa keruh atau bau. Nah, ini juga dapat memicu ayam terkendala ngorok. Untuk sirkulasi udara yang kurang bagus di dalam kandang, itu biasanya ditandai dengan kondisi bau amoniak yang sudah terlalu kuat di dalam kandang. Namun untuk kandang ini, dari segi bau amoniaknya sudah tergolong minim, karena tidak tercium bau amoniak yang keras di dalam kandang, terutama di dalam brooding. Untuk yang kedua, untuk dari kondisi air, ini biasanya diakibatkan oleh yang di kandang, yang kerja di kandang biasanya jarang melakukan pencucian tempat minum, sehingga bagian di dalam tempat minum ini terasa sudah belendir. Dan itu juga dapat memicu ayam terkendala ngorok. Jadi dua hal ini memang harus diperhatikan mulai dari ayam kecil sampai selesai panen. Menjaga tempat minum agar selalu bersih ini sangat penting, karena penyebaran penyakit melalui air minum sangatlah cepat. Satu ekor ayamnya dalam 24 jam dapat menyebarkan penyakit ke 50 ekor yang lain. Artinya dalam 48 jam atau dalam 2 hari ayam yang terserang penyakit bisa kelipatannya, berarti sudah 2.500 ekor. Untuk hari berikutnya atau hari ketiga, kelipatan 50 lagi. Bisa dihitung sendiri alangkah banyaknya atau alangkah cepatnya proses penyebaran penyakit melalui tempat minum. Hal itulah yang mewajibkan kita untuk selalu menjaga kebersihan tempat minum. Maka dari itu, penting sekali kita dalam melakukan pencegahan daripada melakukan pengobatan. Pencegahan pertama yang harus kita lakukan yaitu memainkan tirai, karena ini sangatlah penting. Karena ayam yang terkendala ngorok biasanya kebanyakan diakibatkan oleh bau amoniak yang kuat di dalam kandang. Jika kita sudah bagus dalam memainkan tirai, bau amoniak di dalam kandang akan lebih minim nantinya. Ini ada beberapa hal yang harus diperhatikan dalam memainkan tirai, yaitu saat ayam umur 3 hari itu kita sudah harus rutin membukakan tirai yang bagian luar, terutama dari pagi ke sore hari. Namun saat di malam hari atau maghrib, kita sudah tidak apa-apa untuk menaikkannya lagi. Dan itu harus rutin dilakukan setiap harinya dari umur 3 sampai 7 hari. Namun saat ayam di atas umur 7 hari, kita tetap rutin melakukan pembukaan tirai dari pagi ke sore. Namun untuk memainkan tirai, usahakan lebih lambat. Yang biasanya di jam 7 malam sudah dinaikkan, coba di jam 8 malam baru dinaikkan lagi. Nah, ini sebagai contoh, kandang ini ayam sudah umur 10 hari dan sekarang sudah menunjukkan jam 9 malam kurang. Dan ini nampak tirai luar masih dibiarkan terbuka.
Ini salah satu pencegahan untuk menjaga sirkulasi udara dalam kandang tetap bagus, sehingga ayam kita tidak terkendala ngorok. Untuk kondisi yang kedua, selalu perhatikan kondisi serbuk. Kalau ini tampak serbuknya masih tergolong kering, udah umur 10 hari, namun serbuknya masih tergolong kering. Nah, ini juga merupakan sumber terjadinya ayam mengorok. Karena saat serbuk kita lembab, bau amoniak di dalam kandang akan meningkat. Dan salah satu faktor yang mendukung supaya serbuk tidak lembab yaitu memainkan tirai tadi. Saat kita sudah bagus memainkan tirai, kelembaban serbuk lebih terjaga. Yang ketiga, itulah yang kita sebutkan tadi, yaitu air minum. Karena sumber ngorok juga bisa berasal dari air minum. Upayakan air kita bersih, tidak keruh, dan tidak pula bau. Selain itu, kita juga harus memperhatikan kebersihan tempat minum. Karena saat minum sudah banyak lendir, artinya tempat minum sudah lama tidak dibersihkan. Dan ini juga dapat memicu ayam terkendala ngorok. Ini sedikit tips untuk semua kandang-kandang yang menonton video ini. Dalam menjaga sirkulasi udara, usahakan jangan takut-takut dalam memainkan tirai, terutama kondisi ayam masih di atas serbuk. Untuk membuka tirai seperti ini, terutama di malam hari, nanti bisa dilakukan saat ayam sudah mencapai bobot 250 atau 300 gram. Saat itu biasanya ayam sudah mulai tahan dengan hawa dingin. Namun tetap harus diimbangi dengan pemanasan. Jadi kita selalu tetap berpedoman ke kondisi ayamnya. Saat pemanasan hidup, tirai tetap kita bukakan dan ayam masih menyebar merata, upayakan tirai biarkan tetap terbuka. Namun saat pemanas sudah hidup semua, posisi tirai masih terbuka, ternyata kondisi ayam kita mulai menumpuk, dan itu tuh tidak masalah untuk dilakukan penutupan tirai kembali. Sekian dulu video dari saya, semoga video ini bermanfaat. Mohon bantu support untuk channel ini agar semakin berkembang ke depannya. Klik subscribe, karena subscribe itu gratis, dan aktifkan lonceng notifikasi agar setiap saya mengupload video akan langsung masuk ke pemberitahuan. Dan juga mohon di-share video ini jika dirasa bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.